ja räägib sellise loo, et kas või üles poo, kuidas pilled tema vaimi ja keha. Kui on tuju hea ja tahaks midagi teha, sest on sünnipäev sõdal, kellel nimeks Artur, joodud viin ja ära söödud kartul ja nagu keskmise eestlase inne tava, ta oma sugu kirge rahuldada tahab. Siis ta astub kuskile baari sisse, näeb ilusaid ümaraitisse, just nagu tema, kui ta hakkab nutma. Mul on boyfriend! Lits ära valeta, või siis ka, kui on hea päev, pole sea päev, lits päris ja välja näeb. Pakud kohvi, mõtled seksida kogu ööda, ütleb, et ei joo kohvi. See ongi töö ning veel hullem, kui pärast ühte meeletud ööta, ütleb, et tal armastus välja löö. Sinu juurest aga ära minna ei taha, sest talle meidib sinu auto, sinu korter ja su raha. Siis lipu ise kinni maksa abort, nii palju uudiseid ja nüüd sport. Sa pead kiirelt tulistama ja kohe pihta. Kui on laske spordipäev, siis võid tulistada koera või mõnd kassi kui näed. Ja kui vastu tuleb mingi hoor, siis kas laseda maha või keera talle taha. Kuid iga väike lipu, kellel veel otsas pea, teise variandi valib. Seda teas sinna ju satuda, keegi ei taha. Kust elavate nimekirjast krimustuse pärast kantakse maha ja see ongi draama. Või käib action, komöödia, a mul on kama. Ma ei tee paha räppi, sõbralike riime sean vahel arvad isi näpin. Ja kui viin, hea tuju loob, mõnes pere tütrest võin rääkida loob. Kuidas aidas lits, mida arvab sellest isa, kui vana ta on ja kui suured on ta nisa. Ja kohad, kus ta on praktiseerid, kuidas neelab mõõka ja palju sellega teenid. Kui nüüd vahetame hoopis teemat, vaatame ajas tagasi, kuidas läks tema emal. Selle elu lõpetas enne seda. Liialt palju narkotsi ja rahakoit nap. Ja ta teadis ise, kus on ta koht. Nii palju uudiseid ja nüüd sport. Paar virist, jah, löömingud nagu olid. Muidu nad ikka üldiselt peksid niimoodi, et kõttu ja keres ja tiedas. Oskar, sellised jälgeid. On kaks kuritegevus suunda, üks seaduslik ja teine ebaseaduslik. Ühte kaitseb riik, see on politsei, teine mafia, pätja, persoon, kuritegelik. Just viimasele annan oma sõna, sest elu on raske, käib võitlus ja see ongi sõda. Mul on täitsa üks kõik reeglitest, seadustest või nimetan, et kuidas tahad. Kui ikka üks tibla käib sulle pinda, siis polegi muud, vaid lihtsalt laseda maha. Võta kätte, koit või pereta. Kas sa tõesti nendega ei oska midagi teha? Liitsile, kes on taha söönud suure perse, väga rahustavalt mõjub talle TT. Ja lõpetuseks punkti paneb klokk. Yeah, nii palju uudiseid ja nüüd sport.